19 oed yn ei hyder, 19 oed yn ei holl ysblander, dy 19 oed boed yn ber, yn baradwys ddibryder. Fel yna mae'r casgliad yma o englynion yn dechrau. Mae 6 englyn wedi dod at ei gilydd i ddweud neges y gerdd, i ddathlu'r 19 oed Delyth fy merch gan Dic Jones. Wel, beth yw englyn? Wel, i ddechrau mae rhaid i ni fod yn ofalus bod ni'n gwybod pa fath o englyn sydd gyda ni. Ac yn y gyfres hon mae dyn ni englynion unodl union. A fel mae'r teitl grand na yn awgrymu, un odl sydd ym mhob englyn. Nid yr un yn y 6 englyn, cofiwch. Un odl yn yr englyn cyntaf, un arall yn yr ail, a'r trydydd ac yn y blaen. Wel, mewn englyn un odl union, ar wahân i'r ffaith bod bob llinell yn gorffen ar yr un odl, mae rhaid i chi gael 10 sillaf ar 20. Dyna gyd draws 4 llinell. A'r drefn yw bod 10 sillaf yn y darn cyntaf, yn y llinell cyntaf, sef y llinell cyntaf a'r tamed ar ôl y strac bach na. A'r gair technegol am y strac yw'r gwant. Felly mae'n 10 sillaf yna. Yna mae'r ail linell a dim ond 6 sillaf. A dim ar drydydd, a'r bedwaredd, os newch chi'r sums, mae angen 4 sillaf ar 10. Felly mae 7 yn un sillaf a 7 yn y llall. A dyna i chi y 10 sillaf ar 20. Ac mewn englyn un odl union, wrth gwrs, mae rhaid i ni gael cynghanedd ym mhob llinell. Yn y darn cyntaf, yn y llinell cyntaf, mae yna gynghanedd. Wedyn mae cynghanedd rhwng y darn ar ôl y gwant a dechrau'r ail linell, a mae llinell 3 a llinell 4 hefyd a cynghanedd gyflawn ynddyn nhw. O fewn yr englyn wedyn, allwn ni fynd yn fwy technegol a sôn am y paladr a'r esgyll. P-E, P-E, paladr gyntaf, esgyll wedyn. A paladr yw'r 2 linell gyntaf a'r esgyll yw'r 2 linell ola. Nodwedd amlyca'r gerdd hon, wrth gwrs, yw'r gair 19. Mae'n cael ei ailadrodd dro ar ôl tro. A na beth yw thema'r gerdd, felly mae'n gwbl briodol i fod e. Nawr bydde bardd llai yn ceisio defnyddio'r un gair mor aml â hyn yn diflasu'r darllenydd. Ond camp Dic Jones yw defnyddio y gair gydag amrywiadau o gynganeddion i gryfhau neges y gerdd, neges bwerus y gerdd, neges sydd ar yr un llaw yn llon, y neges o dathliad, ac ar y llaw arall, y neges sydd yn yr atgoffa ni, mae'n mynd ymlaen am amser a bod rhaid wneud yn fawr o bob eiliad. Yn yr englyn cyntaf mae trosiad hyfryd yn ni, pan ni'n clywed y bardd, y tad, y rhiant, yn dymuno bod y 19 oed yma yn baradwys ddibryder. Paradwys, lle heb o fidiau. Ond mae Dic Jones yn dweud hynny gyda'r ansoddau'r dibryder, yn baradwys ddibryder. Mae'n gosod y ddoi ochr yn ochr mwyn atgyfnerthu i ddeheuadau. Pa ddymuniad mwy allai unrhyw riant gael ar ben blwydd 19 plentyn. Ystyriwch y llinell 19 oed nad yw'n dod nôl, ac yna wedyn y llinell 19 oed yn y hedeg. Mewn ffordd, ailadrodd sydd gyda ni fan hyn drwy aralleirio. Oherwydd, yn y 2 linell mae'r bardd yn dweud yr un peth, a mae'n hoelio'n sylw ni at un o negeseuon y gerdd, sef nad yw amser yn aros i neb, mynd yn ei flaen y mae e, ac unwaith yn unig y byddwch chi'n dathlu'ch pen blwydd yn 19. Un o ddelweddau hyfryta'r gerdd yw'r cyfeiriad at nyth a deryn, lle ni'n cael y syniad yma bod y cartre fel nyth a bod y plant fel cywion bach, a bod rai derbyn fel mame y byddan nhw'n hedfan ac yn gadael y nyth rhyw ddyrnod. Enghraifft o gyferbyniad arall yn y gerdd yw pan mae'n dweud ddoi'n 19, heddiw'n ddynes. A na beth yw 19 oed, mae'n debyg, yw rhyw fath o drothwy, lle chi'n croesi o blentyndod i fod yn oedolyn. Ac mae wedi crisialu hwnna i gyd mewn un llinell o gynghanedd, ddoi'n 19, heddiw'n ddynes.